Терме. Отырған үлкен кіші қатарласып, кездесіп осы бүгін араласып. Бұл күнде көргенде бар, көрмеген бар, алайын алды менен амандасып. Ассалаумағалейкім үлкен аға, сіздерге артық еді бірдей баға. Бұл күнде ахвал қалай, талап қалай, қатардан кейін қалмай жүрсіз балда. Мінекей ортаңызға келгеннен соң, қызықты біз сіз көрмей осы топтай. Бұл топқа апа жеңге келген екен, келгесін мерекені көрген екен. Өзіне партоз беріп шашын тарап, қарасам бәрі бірдей көркем екен. Аман сау барсыздар ма қарындастар, отырған аралас кілең жастары. Мен дағы өздеріңе көрген деймін, қадырын құрбы теңнің білген деймін. Осындай көңіл жерге келгеннен соң, айтуға сөз асылын икем дейені. Мінекей амандасып бәрекелде, қосылды көрмей жүрген құрбы теңге. Ал енді құлақ салып сөз тыңдаңдар, мереке қыздырайық, ай, айтып термен, ай. Ашыда менен дұшының, ашыда менен дұшының, асу сөздәмін селетері. Алдымда отқан жиналып азамат асыл кемеңгері. Сіздер мұаймаңдар жігіттер, қазинесін Алла жеткерері. Жоқпын деуге болмайды, ұл туып құрсақ көтерер. Бір күнгідей болмайды, қазірақ әлгінге жетер. Жиналған жігжат ағайын, құралық келдің алқаға. Мен ел аралап жыр айттым сүйекті сұлу халқама. Жаралдық біздер жүйріктен бәйгіден басын тартама. Істетпейді ашушаң жеңгендей салсаң бақылға. Қоңсы қылма құдайым, іштар болса бақылға. Берген шығар жақсы сөз, сөйле деп келген халқыма. Жасымнан да көп көрдім мереке құрған жиында. Құмартып халқым тыңдайды төгілген сұлу жырымды. Бүгінде халқым біледі сырымды да сынымды. Әйтеуір затқа ұмтылма, орынсыз сөздің дәмі жоқ, ас сөздің болсын тиімді. Жақсыда менен жаманның, жақсыда менен жаманның айырат халық арасын. Қояды өлшеп бағасын, қонақта келсең сыйлығылы. Кеспеге құдай сағасын, қатыны жаман белгісі. Қақ төсек салуға кейде ашпайды жүктің арасын. Жылатады адая ойнап та жүрген баласын. Сосын аузыңа асы татыма қойса да үйіп барасын. Жоққа жүйрік жетпейді, білдірсе құрмет ықылас. Ықылас естен кетпейді, тойғанда түске жетпейді. Санасына құдай құймаса, айтқан мен сөздің өтпейді. Құмартып тұрса тыңдаушың, жыршың бір неге төкпейді. Араздасып жүрсең де, не жетсін жекжат туғанға. Өрғазылар өзіне біреуге бәле қуғанға. Сөйлетілім шарықта сөйлеуге сыра жалыққа. Таяға сөзім кетпесін төккендей сұмды құмаққа. Түзу ұса тілегің жеткереді Аллаңа. Мұратқа,